Ehe, bomo riya kho. Gate ben riya kho. Daily hwnna oro phaiye 10-15 bar. Lama pisa kawa dogan asugwi tongwi jaikha. Iko Ronald phone camera tijani DSLR. Chwng tini Ripang Sati mwtai bisi brum brum no wainwi oro o mwtai no palaijago. Belai khe hodom dodom khailaiwi. Hwnkhe kai chwng tini sobse oro tongthokmani kok wngkha. Agio khai chwng buini dophani borokrokni dogan rimani nugo. Taklai o mela o prai 90% borokno chini Tiprasarokni dogan nugwi chwng belai khe khatungo. Chini borokrok teibo dogan rithun, teibo phalno kaham kaham tikhlaithun. Omtwino nango chini borokrokni mwtai lama, tabuk omono wngkha dojar wngkha khai chini borom gwnang chairman, puja committee ni secretary rok borok omono taklai khimnani bebosta kaham khai rikha. Hikai khali omono teibo kaham khainani bagwi chwng uansuk laikha, lama rogo it soling khainai. Phainai 4 tarigo o lama no naijaknai, oro RD ni executive engineer, SDM rok bo, DM rok oro phainani kok tongo. Chwng mo naina o lama, o lama onek bosor swlamjaya, o lama tini nainani kaham khaiye o mela ni ageno mano swlamwi rijakha. Sema phaiphuru oro belai kosto wngkha lama ni hamyani bagwi, it kwthar ni bagwi, taklai lama kaham khaijakha. O lama to, o mwtaini mondirni tola jora, oro twini bebosta oro link sokbaikha. Hikai abono jate jate mondir sakao twi tisanani bagwi chwng bebosta khai tongo. Hikai agami baro teisa tamo khlaiman, oro phalnairokni bagwi bebosta tamo khlaiman, ba oro jara dorsonarthi phainairokni bagwi tamo khlaiman, chwng aboni bagwi saktarnai. Hikai oro tini chwng kwbangma o mela berai belai kheno tongthokha, pailaikha, chwng nijebo oro paikha. Lukurok bai baksa chwng oro dogano bo chini borokni dogano achugwi kisa chalaikha, hwnkhe manwirokbo pailaikha chini borokni aro. Hwnkhe mo baino tongthogo, omotwi khaino chini dopharokbo mwchangthun, naithokthun, ebong omtwi kheno tongthok, bisi brum brumno chini lukurok tongthok bai gwdalwi o swngcharni mwchangwi tongthun, chwng omono nai. Sir, agi rok to Khowai bai abo sodor to abo border rok kwlai tongo. Mane agi rok to lama hamya wngwi phaimaya, taklai rogo bobo hai mane borok phaimani nukha lama hamwi. Oro taklai borok no nijeno nukha na, mangpili no nukha na, khe mo agi sodor bai Khowai, oro bridge kaisani bagwi mo lai sui maya. Eka o bridge to itimodhye no omono eko swlamwi rijakha, oro luhani bridge khai rijakha. Khe lama tabuk teibo kotor khlaijagwi tongo. Hwnkhe kha khlaio je sodor bai Khowaini o je communication, connectivity kaham wngmani bagwi taklai teibo borok bangkha, khali teibo bangthun, teibo borok oro phaithun, chwng omo naio, ebong chini borokrok teibo omtwi mwtairogo phaiwi bongni diyaimani, bongni mansa khaimani tokrok phai rathar phaithun, omo chwng naijak.